Oh, Jhâbâ. Bhunten ngertos sakèng Madhurâ. Oh, yâ aku iyâ kèya. Aku iyâ bhudhu. Jhâu dâri Jombang jhuwâlân dâ' enna'. Allah. Iyâ. Ayo, ayo, anang sapa sè mellè, ayo. Ada, ada. Ayo, sapa sè mellè? Ada, Mas, ayo, Mas. Mriki, mriki. Lo, siji bârâmpa? Arè orèng Jhâbâ, yâ. Wah, mon penting nèka li-bâli. Kaulâ tanya. Kaulâ mè' cè' lorassa katoro' nèka. Mata iku bâlâ jhâ' pecca, ghi. Adâ' pèk-cèpèk, ghi. Hah? Apa jhâ' ghi' tanya'aghi? Allah. Adâ' bulu bâbâna pecca. Bâh, bânnè maksod tadi sabulu bâbâ. Bâ' kanto nèka nè. Bâ' kanto nèka nè. Coba toju' ghâllu, men. Ma'lè padâ pecca kèya makè empèyan. Ma'lè ta' karo kadhibi' kaulâ peccana. Nah, ta' osa. Iyâ makè yâ kor sè jhâ' la pecca bâdâ remma nèka. Arèya jhâ' la dâ' iyâ arèya. Iyâ ta' osa. Iyâ jhâ' la pecca makè mondhuta polè. Kecuali ghellâ' kaulâ ghi' ta' toju', tako' pecca kèya bherri'i korsè anyar dâ' iyâ. Mon la kopo. Ella, ta' osa. Pokok engko' èpèngang kothok. Kaulâ ghi' buru korang dhiddhi'. Ta' abâli, Bu. Kaulâ kan bhâghellâ ètelpon bi' panitia. Dhâggi' ghi' pangghi è Tellang, Kèyaè, jemput è Tellang. È kamma Tellang jhâng kaulâ, lampu mèra. Ongghi. Palèman kaulâ adhânte' è lampu mèra, nelpon, panitiana pas nelpon, tanya'aghi, "Bâdâ è kamma bâdâ è lampu mèra?" Jhâng kaulâ konè'è kaulâ ka lampu mèra. Langsung ka dâjâ bhâi, langsung ka dâjâ bhâi. Dhâggi' bâdâ gerbang bulum pèyan maso'. Bi' kaulâ jâwâb, kaulâ ta' onèng ka gerbang ghânèka, ta' onèng. Konè'è bhâi ka bun lao', jhâng kaulâ konè'è bhâi, kaulâ ta' onèng. Empon la ka dâjâ terros bâdâ sè ngambâ'. Bi' kaulâ èkoca', "Kèng kaulâ dhâggi' mon sampè' talèmpas kaulâ molèya ghi." Èngghi, yâ, ko'. Pokok ta' langkong sè nelpon ghi' buru jhâ' pangonjhâng polè kaulâ, ko'. Haram ta' entara kèya, ko'. Haram, rè. Otobâ karè ngapa panitia dinna' rèya? Jhâ' bhâghellâ' bâghi' sèyang sajhânjhân è Tellang è lampu mèra, ko'. Kaulâ karè atè' dhândhâna lampu mèra èrokonè pas ta' ghellem. Nah? Sè ngonè'è lowar ta' ojhân. Napa bhidhâna ngonè'è ka gerbang bân ngonè'è ka bun lao'? Jhâ' bâdâ ngangghuy jas hujan ghi' buru. Talèmpas ongghu kaulâ ghi' buru. Talèmpas ongghu. Kèng ontongnga talèmpas lo' patè jhâu bi' bhârângnga sopir. Nèka, nèka, nèka ngara. Jhâ' sè kèng talèmpas sampè' jhâu soro abâli polè, abâ' jhâ' kaulâ è roma andi' janjiyan bân nè'-binè'. Nyangko karo è dinna' sè bulu bâbâ, jhâ' è roma bâdâ-bâdâ bulu bâbâ kèya. Cermet kok. Nah? Èngghi pagghun bâca, Kèyaè. Ini ikka, Kèyaè. È padâ remma' ampon la nga' rèya, rèya. Nah, sarongnga bâlik. È bâlik dhâddhi bulu attas dhâggi', rè. صل على محمد وآل محمد. Parcajâ'â, mon Nabi Muhammad dâri Mekka, Nah, mungkin. Yâ, mon ta' èdhâ, yâ kan ta' èbelli bi' empèyan. Torè ka' ghulâ sè anuwaghi polè kantona. Iyâ, lo, bagus, yâ, usahana bâng sèbâng. Ta' napa, Ka', ta' napa. Napa nyot-grenyotan, deh. Lah, iyâ, deh, iyâ, iyâ. Nah. Iyâ, terros. Ta' napa, ta' napa, ta' napa. Ta' napa. Yâ, tanggi kaulâ karep apa? Jhâ' ta' pa-apa. Mangkana mon ta' èpajhâjhâ mangkèn, sampèyan molè mon dhâggi'. Dhâddhi mangkèn pong-tempona kabbhi madâteng dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Mè' andi' akal, mèn. Èdu'aaghi terlanjang omor, mèn, Ka'. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi'-dhibi'ân. Malè ghu-lagghu dâ' iyâ kadhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kok hadirnya masyarakat Bulu Bâbâ mangkèn èkatandhâ jhâ' kèng iman? Torè, tong-bitongan ghulâ bân sampèyan. Mon bânnè kèng marghâ iman sampèyan, mon bânnè kèng imanna sè èpakadâ', empèyan ta' kèra entar mangkèn, sampèyan ta' kèra abiaya, empèyan ta' kèra jâ-ngajâ abâdâ'aghi Isra wal Mi'raj. Mè' orèng Bulu Bâbâ, orèng sè mèreng langsung dâri Nabbhi Muhammad, orèng sè nyapo dâ' ka Nabbhi Muhammad, mèreng langsung dâri Nabbhi Muhammad, Nabbhi Muhammad sè acarèta, jhâ' malem engko' Isra dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina, pas ongghâ dâ' ka langngè' pèng pètto'. Kanjeng Nabbhi Muhammad sè acarèta langsung. Orèng ghânèka nyapo ka Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad sè acarèta langsung. Orèng ta' parcajâ. Lo' parcajâ. Orèng sè imanna ghellâ' satogel kafir polè, hadirin. Pas ngoca', "Mon bâri'-bâri' engko' parcajâ ka Muhammad, kèng mon satèya Muhammad ghilâ ongghu." Bâh, dâri Mekka ka Palestina nèka jhârâng 1200 kilo. 1200? Masa' ongghuwân? Ongghuwân. Mon lo' parcajâ, okor dhibi'. Engko' orèng parcajâ, bâ ta' nyarè lako. Apa? 1200 kilo nèka jhâu, yu. Jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Serebbek. Allahumma sholli ala Muhammad. Akal sèra sè narèma'a parjhâlânan dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sè jhârâng 1200 kilo, ka'dinto samalem bisa abâli, padahal waktu itu masih belum ada Garuda, belum ada Lion. Iyâ. Dâ' iyâ binè'an, Ka'. Mon sala dhuli pateppa'. Tako' lopot. Allahumma sholli ala Muhammad. 1200 kilo nèka, Bu. 1200 kilo nèka mon mangkèn ngangghuy pesawat Garuda Indonesia, itu ditempuh perjalanan pesawat 2 jam. Kalau pakai mobil, 3 hari 2 malam. Kalau pakai sepeda motor, nèka 15 arè. Sepeda èngkal, 4 bulân 2 arè. Mon adhârât, sataon satengnga. Mon aghârsot, matè. Ta' kèra parcajâ. Orèng sè mèreng langsung dâri Nabbhi Muhammad nèka lo' parcajâ. Mè' orèng Bulu Bâbâ mangkèn pas parcajâ, pas entar. Mè' parcajâ. Orèng Bulu Bâbâ mangkèn bânnè ngangghuy akal, tapè ngangghuy, mon urusan bân parkara ghaib nèka bânnè urusan akal, tapè urusan atè. Narèma kalabân iman. Bhârâng nèka bâdâ bhârâng sè peddhâng, bâdâ sè lo' peddhâng. Bâdâ bhârâng sè ghaib, bâdâ bhârâng sè dhahir. Mon sè dhahir peddhâng kalabân tèngal nèka ngangghuy rasional, ngangghuy akal nyamana. Kèng mon sè lo' peddhâng ghulâ bân ajunan, bân ajunan nèka ngangghuy atè. Torè, masalah sè berkaitan kalabân erroh. Ghâ-ghâtel kok. Sè berkaitan kalabân erroh, torè. Torè, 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 mara, mara, mara. Erroh. Empèyan onèng ka erroh? Sapa ngoca' èngghi ghi' buru? Hah? Boleh, Jam? Piye patè lampuna? Boleh. Apa kèng nyetes tang mau mundhâk lampuna apa guntera apa? Ih, sebel deh. Haram becca kan. Hah? Lanjut, para' marè. Korang 10 mennit aghi', Mahmud. Kaulâ ghi' ngallèya ka burine, yu. Ghi' ngallèya ka burine. È kanto lo' ojo. È dimma bâdâ lagu India sacarèta Isra? Jhâringan Isra Mi'raj mènta lagu India. È dimma bâdâ India lagu Isra? Allahumma sholli ala Muhammad. Torè. Bahkan sampè' mangkèn nèka ada sesuatu yang sesuatu itu secara akal kaulâ ajunan nèka ta' maso' akal. Conto, Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, "Qulir ruhu min amri rabbi." Jawab, "Erroh nèka urusanna Ghustè." Adâ' sè onèng karo nèka. "Wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kaulâ bân ajunan ta' èberri' èlmo kecuali masalah erroh nèka ta' onèng. Torè. Kaulâ ri'-bâri'eng ngèssè'è pangajiân EN Jumiati. Onèng kan? Ka EN Jumiati tokang? Bilâ temmo? Sapa ghellâng bâdâ sè padâ ghi' buru? Saya itu 40 harinya diberi kesempatan ngisi almarhumah EN Jumiati. Ketika dhân kaulâ ceramah, kebetulan itu malam Jumat, teppa' malam Jumat ceramah tengnga alas. Di TKP, tempat kejadian, adâ' romana orèng kan, è alas la, kan. Kaulâ ketika ceramah, pas ni'-binè'an, pas acerrèng jâgâ kabbhi. Dhân kaulâ enga' tomana pidato è Sampang. Ketika kaulâ ceramah ni'-binè'an acerrèng jâgâ kabbhi nèka, kèng. Bi' kaulâ tanya'aghi, ternyata kèng bâdâ tèkos. Dhâddhi kaulâ enga' ketika acerama ri'-bâri', pas ni'-binè'an pas acerrèng jâgâ kabbhi nyangghu bâdâ tèkos. Bi' kaulâ èkoca', "Empon, pon. Tèngghâl, ta' osa jâgâ ca'na kaulâ toju', jhâ' la karo tèkos. Tèngghâl, tèkos nèka nyarè lobângnga ca'na kaulâ." Yâ lobângnga tèkos. Lah kan tèkos bâdâ lobângnga jiyâ. Dhâddhi kèng, cè' tèkos kèng terro ka lobângnga. Ternyata sè jâgâ sè aghulubuk nèka bânnè kèng marghâna tèkos, pas bâdâ sè kasurupan. Bâdâ kasurupan. Bâh, ngangko' kasurupan kèya marèna rè. Pas bâdâ rèng binè' kasurupan, pas panitia entar ka kaulâ, kaulâ tèmon acerama. Anu, Kèyaè. EN dâteng, Kèyaè, entar ka anggota. Kok ma' ètemmo jâ' EN ca'na kaulâ. Ngako, Kèyaè, nyarè ana'na, Kèyaè. Bi' kaulâ èkoca', "Jhâ' parcajâ. Adâ' carètana erroh nèka, pas entar ka dhunnya, pas maso' ka orèng odi'," ca'na kaulâ. Bâh, nèka ngako, Kèyaè, bânnè ca'na kaulâ. Sèra kassa, Kèyaè? Jin, kassa nyamana jin korin. Otabâ jin alas ca'na kaulâ, jin nèka adâ' carètana erroh nèka maso'. Bi' kaulâ panèka bâlâ jin, ghu ta' bârâs nèka sè kasurupan. Ngara ca'na jinna, patè'è temmo engko' jhâ' bânnè kara. Nah, taman-toman, jhâ' engko' èkala-kala, jhâ' engko' ta' kal-ngakalè jin contong. Yâ èngghi, mandhâr bâdâ salamet bânnè kèng nantang. Anapa kaulâ ma' bângal ngabâlâ jhâ' nèka bânnè EN, jhâ' nèka jin? Karna, hadirin, secara akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aghâmana kaulâ bân ajunan nèka aparèng pembahasan bahwa erroh nèka tadâ' carètana erroh nèka entar maso' ka rèng odi'. Adâ' carètana erroh nèka maso'. Mon pas orèng matè nèka errohna ghi' bisa entar maso' ka rèng odi'. Kaulâ mon matè kaulâ ghu' maso'a ka Nikita Mirzani, Bang. Bâta iyâ? Apa rè mè' jhâddhi? Ngallè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ' carètana erroh nèka bisa entar ka orèng pas maso' ka dâlem. Mangkana sampèyan jhâ' parcajâ. Kesurupan, èmaso'è bi' almarhum. Adâ'. Erroh nèka adâ' carètana, pas entar, pas nyaladdher, entar ka rèng dhi'-odhi'. Adâ' carètana, paham, paham? Adâ', neng Islam nèka tadâ'. Tapè kassa ngako, kassa jin, hadirin. Ghulâ bân ajunan karo nèka ta' onèng, tapè kalabân atè ghulâ bân ajunan iman. Nèka berarti sè èangghuy iman. Mandhâr iman nèka bi' Allah mandhâr ta' èpaèlanga. Amin. Bilâ bhâi ghulâ bân ajunan sèdhâ mandhâr pagghun èkasango iman nèka. Amin. Semoga kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin. Allahumma. Dhâddhi, adâ' carètana erroh maso' ka rèng odi', bân adâ' carètana orèng matè dhâddhi jhârângkong. Sapa ngoca' bânnya'? Yâ, jiyâ, jiyâ, jiyâ. Sapa ngoca' bânnya'? Ca'na sapa, rèng? Erroh nèka, torè. Erroh nèka saamponna èkala' dâri bhâdhân, nèka bâdâ sèttong tempat nyamana sè èkoca' alam barzakh otabâ alam kobhur, hadirin. Mangkana sampèyan ta' ollè, yu. Sampèyan nè mon mandi'i mayyit, ropan molè, Pa'. Dhâddhi, nè. Masa' dhâddhi. Ma' ètemmo. Engko' sè mandi'i, Lè'. Ma' ètemmo. Lèca'. Lèca'. Ko' bâlâmbâ' noraè mon lèca' jâ' adâ' ta' dhâddhi, nè. Sè dhâddhi mon ghârrâ rowa. Jhârângkong. Ta' ollè, yu. Cè' dinna' pas la bâdâ apa sè ètora'an. Nemmo dimma sampèyan mon lèca' dhâddhi jhârângkong? Kapan berrâ' kèng rajâ dhusa. Mon bâdâ mayyit berrâ', berrâ', Lè'. Mara cè' rajâna dhusa. Bânnè mon berrâ' jhu kèng lempo. Mon Kholil Yasin, rè makè la dhusa apa, pagghun 40 kilo. Ma' ètemmo, bân 3 bulân ghulâ tèmbhâng. Noro' binè suntik KB ro. Sapa ngoca' nemmang? Kakè sapa? Bânnè urusan dhemmang, Mas. Sapa mènta India? Oh, Bibi mènta India. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jelas, ghi? Dhâddhi, mangkèn ajunan nèka entar kanto sèttong pendorong. Ponapa? Iman. Parcajâ dâ' ponapa sè èalamè Nabbhi Muhammad sè anyama Isra. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, samoghâ iman kaulâ bân ajunan ka'dinto sareng Allah èjâgâ. Samoghâ. Ampon jhâlân katana, Pak. Mangkana ta' èpajhâlân ta' paju. Ghu lagghu mon ta' lem paju, mowana nèka ghântè fotona ghulâ nèka. Mowana Upin Ipin. Hah? Oh, Jawa. Boten ngertos saking Madhurâ. Oh, ya aku yo kiyo. Aku yo padha. Jhâu di Jombang jhuwâlân dâ'enna'. Allah. Iyâ. Ayo, ayo, anang sapa sè mellè, ayo. Ada, ada. Ayo, sapa sè mellè? Ada, Mas, ayo, Mas. Mriki, mriki. Lo, siji bârâmpa? Arèng Jabâr, ya. Mriki, mrèkè dinna', Mas. Iyâ, la mrèkè, la dia. Ah, mriki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Iman. Dhâddhi sè nomer sèttong iman. Pon. Kunci iman nèka mandhâr ka Allah, iman kaulâ ajunan mandhâr èpasampè'a matè. Amin. Bân mandhâr kaulâ ajunan èpabarokah, mangkèn pong-tempona bulân Rejjeb mandhâr èpabarokah. Mangkèn kan bâdâ du'a, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana waghfir lana dzunubana." Mandhâr èpabarokah bulân Rejjeb. Wa Sya'bana, dhâr èpabarokah bulân Rebbâ. Wa ballighna Ramadhan, mandhâr èpadâpa'a ka pasa'an. Sè hadir mandhâr nyapo'a pasa'an kabbhi. Sè hadir mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â mon ta' dâgâ apasa è bulân pasa. Mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgâ atarawi è bulân pasa. Mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Ah, marèna abhâjâng tellas. Arè pamolè kadâ'. Panitia, arè. Molè. Molè abhâjâng tellas matè kok. Bâ, siap. Marè abhâjâng tellas mandhâr pagghuna ta', kecuali kakè, yâ. La matè bi'-dhibi'ân. Sè ngajhâk jâgâ-jâgâna orèng. Sapa mon Nyi Roro Kidul? Terros sè dântè' ala pamarè. Enjâ' ngoy ghellâ', daripada aju ghellâ' è jâ-kajâ aju kemmè marè. Apa? La marè akemmè. Iyâ, jhâ' ta' kèra temmemma kemmè palèng karo anga' rè. Enga' ghulâ rè. Adâ' cellep. 5 menit lagi. Ghulâ ghi' ngallè tako'. Kèng bâghellâ' telpon ta' èangka' sè Burni. Aslina è kanto nèka lastèn dâri Burni. Dhâddhi bâdâ maghrib è Banyuwangi. Pas bâdâ Isya ngallè ka Burni pas è kanto lastarèna. Polana ghi' ta' èangka' bâghellâ', mangkana ghulâ langsung ka kanto. Dhâddhi Isra' nèka berkaitan kalabân iman, mon bânnè kèng marghâ iman orèng bulu bâbâ ta' kèra entar. Mandhâr taon dâteng bisa entar polè, amin. Pon, tung. Sè nomer dua, Isra' wal Mi'raj nèka berkaitan kalabân ibadah sè cè' pentingnga, hadirin. Ponapa ibadah? Solat. Dua nèka jâgâ. Empèyan mon andi' dua nèka pagghun maso' sowarghâ. Amin. Sèra sè andi' iman bân sèra sè ajâgâ solat, sampèyan pagghun salamet è akhèrat. Amin. Sèra sè imanna èghibâ matè, sèra sè bhâjângnga èjâgâ kalabân ongghuwân, pabânnya'è dhusana sampèyan, sampèyan pagghun maso' sowarghâ. Amin. Sèra sè andi' iman bân bhâjângnga èjâgâ, empèyan makè bânnya' dhusana pagghun maso' sowarghâ. Amin. Meskipun banyak dosa, tetap masuk surga. Meskipun ahli maksiat, tetap masuk surga. Meskipun banyak kesalahannya, tetap masuk surga. Tapi dipurpur dulu, dikursap dulu, dikumbah, dibegah, oh, dibacu. Dhâddhi, mon masalah sowarghâna, pagghun sowarghâ, kor iman bân bhâjâng èjâgâ, iyâ, kèng mon dhusana bânnya', èporpor ghâllu. Mangkana mangkèn bulân Rejjeb nèka ènyamaè syahrul istighfar, bulânna mènta sapora dâ' Ghustè. Pabânnya' maca istighfar. Bahkan mangkèn nèka bâdâ amalan khusus è bulân Rejjeb nyamana. Nyamana istighfar Rajabiyah. Istighfar bulân Rejjeb. "Rabbighfirli warhamni wa tub." Nèka èbâca 70, bâktona ghi' lagghu bân orèng sè maca "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya" è bulân Rejjeb, "lam tamassan naru lahu jilda", orèng nèka budiyân kolè'èng ta' kèra èkello' bi' apoy naraka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Pabânnya' dhusana sampèyan, kor ghellem mènta sapora, kor ghellem atobhât, dhusa kaulâ bân ajunan èsapora. Bahkan Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "At-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanbalah." Orèng sè atobhât dhâri dhusa, persis padâ bân sè ta' alako dhusa sama sakalè. Gelas nèka mon bhâsa, bi' sampèyan pas èsambhung polè ngangghuy lem L3 otabâ lem G, asambhung mon asambhungnga, kèng ghi' bâdâ lampaddhâ. Kèng orèng sè alako dhusa, kor ghellem atobhât, maka bânnè karo dhusana sè tadâ', bân pat-lampaddhâ ghemmet, padâ bân sè ta' alako dhusa sama sakalè. Amin. Kaulâ bân sampèyan èro ca' andi' dhusa, yâ ta' bisa, jhâ' mangkèn nèka jhâman rè, yu, rè. Andi', rè. Rè. Lambâ' mon lako ma'siyat ghi' kalowar, mangkèn ghân neggu' HP makè è lem kamar ma'siyat. Sè mangkèn kèng mokka' Facebook è lem kamar, èghèsèr è bâk attas, pokang aghâlâjâr. Iyâ, mon teppa' ka engko' langsung ètotop labângnga kamar. Di sè cè' mabudhu. Coba, è bulu bâbâ nèka bâdâ napa tadâ' kasus gara-gara HP rèng lakè binè atellak? Èngghi, ta' pas bânnya' bânnè karo bâdâ. Gara-gara HP nèka rèng lakè andi' binè ken-sekken, andi' ana' ètemmo car-pacaran polè. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' sè lakè jhâ' pènterra, rèng binè sè nomer duwâ' pas ènyamaè toko semmèn. Adâ' pan nelpon bi' sè binè, "Ka', tokona semmèn nelpon ka'è, ko'." Gara-gara HP nèka bâdâ napa tadâ' rèng binè, "Ampo bun-telponan bân lakèna tatangghâ." Maju tung dâna. Bâdâ. Oh, bânnya', alhamdulillah. Berarti è dinna' pangola kennala karana. Enga' dhâbuna Kè Sattar lambâ', bânnè ta' ollè ngobu HP. Jhâ' karoddhung makè 10 ka kalong, èko. Kèng mon lakèna tatangghâna jhâ' bun-telpon. Aco padâ èkaèmanè. Èbâlâi ghi' alabân, jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' sè lakè' nelpon kaadâ'. Jhâ' lajânè. Kabâlâ, Ka'. Empèyan jhâ' andi' binè, ta' osa nelpon ghulâ, empèyan jhâ' andi' ana'. Ko' makè andi' binè, Lè', jhâ' engko' karo libur ka kakè, Lè'. Pokok acella' sambi akaca, ngala' oḍḍhâng è lem pettè, mon mella' peḍḍhâng è mata, kèng mon meddhem bâḍâ è atè. Jâwâb, empèyan. Sapora, Ka', mellè ghângan ka Pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan. Ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna atè'-dântè'an. Endâ' iyâ. Mon empèyan ngamponga, mara ngampong ka rèya, rè, rè. Iyâ. Iyâ, ampongngaghi, nè, nè. Wahahaha. Iyâ, bânnè pakor orèng, yu. Bânnè pakor janda, makè janda mon omor 40, saporana. Makin ngelat-ngelat ke puskesmas kok. Makin ngelat-ngelat, malem nih, cret. Makin omor 20. Hah? Orang di alè binè, man. Apa sana? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, mangkèn nèka dhusa kaulâ bân ajunan nèka hadirin dhâri mangka dimman macem. Mangkana pon tempona teppa' ka bulân Rejjeb. Kaulâ bân ajunan ngèrèng pabânnya' maos istighfar, mè' kalabân istighfar ka'dinto dhusa kaulâ bân ajunan èsapora bi' Allah. Amin. Tello' sarat atobhât nèka, al-iqla' wan nadam, al-azmu an la ya'ud. Tello' nèka sarat atobhât. Sèttong, ambu lakona. Duwâ', kasta atèna. Nomer tello', niyat ta' abâliyâ polè. Ambu, kasta, ta' abâli polè. Ambu, kasta, ta' abâli polè. Ambu, kasta, niyat ta' abâliyâ polè. Masalah lagghu' nemmo polè. Manossa. Sanèka, empèyan lèbât è ghâlâdhâ, pas è bâbâ bâdâ rèng binè' mandi. Tang kanca malè, Bro. Anu, bâdâ binè' mandi. Maka empèyan kan ngatèla' terros, ya. Astagfirullah. Lèsanna. Tello' nèka. Ambu, kasta, niyat ta' abâliyâ polè. Dhâddhi, pan ngatèla', "Astagfirullah, dhuli atolè." Ya Allah, cè' potèna, ya. Ini tembok, yo, tembok. Tembok, tembok, tembok. Mertung, jadi mari jenning. Astagfirullah. Nomor dua, an-nadam. Iyâ, Aromasa kasta. Ya Allah, kastana ta' lèbât dhu ghellâ', ya. Lè. Kan sè nemmo orèng mandi kan mangkèn, Bu. Jhâ' sè lèbât dhu ghellâ' kan lopot ta' nemmo. Iyâ, Mak. Makè ngapa dinna'? Kurang apik. Sè nomer tello', al-azmu alla ya'ud, aniyat ta' abâliyâ polè. Dhâddhi kawan ta' nyimpang, jhâ' ghi' bâli polè. Astagfirullah, apa? Dhâddhi, sè penting atobhât ka Allah. Pong tempona bulân Rejjeb, mandhâr dhusa kaulâ ajunan èsapora kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kaulâ bân ajunan kor la dhusa nèka èsapora. Maka iman bân bhâjâng kaulâ ajunan insyaallah bhâkal ngèbâ ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè ngarèna, mandhâr bi' Allah èparèngè bâlessan dhunnya akhèrat. Amin. Sadhâjâ sè entar mangkèyan untuk adhâddhiyâghi acara nèka samporna, èdu'aaghina mandhâr sampèyan èpasamporna bi' Allah. Sampèyan sè tekka è hajhâddhâ panitia mangkèn mandhâr hajhâddhâ sampèyan bi' Allah ètekkanè. Bân samoghâ adâpa'a ka taon dâteng èngghi. Mandhâr apolonga polè. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan ta' karowa aghellâ'ân è bulu bâbâ, mandhâr pagghun aghellâ'ân budiyân è akhèrat. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhi ajunan mabhunga mapolong mangkèn aghellâ'ân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, papolongaghi budiyân paghellâ'ân polè è akhèrat. Amin. Mangkana ta' langkong, torè padâ patangghi bâbudiyân. Mon sampèyan salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi ghulâ kalowar. Sarè, mon sampèyan salamet. Mon ghulâ sè salamet, sampèyan sè tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Kèng mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto, kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Sè duwâ' sè èpadâpa' mandhâr èkènga'na. Dhâddhi, Isra' nèka penting, apa napa penting? Polana berkaitan kalabân bhârâng sè cè' pentingnga. Duwâ' sè cè' pentingnga. Sèttong, iman. Mè' masalah iman. Parjhâlânan Isra' wal Mi'raj nèka ta' ètarèma akal, tapè iman sè narèma. Sè nomer duwâ' berkaitan kalabân ibadah, Isra' wal Mi'raj nèka untuk narèma ibadah sè anyama bhâjâng. Mon duwâ' nèka èjâgâ, iman torè jâgâ, bhâjâng torè jâgâ, ajunan pastè salamet maso' sowarghâ sadhâjâ. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto mau'izatul hasanah sè ampon èsampayaghi salèpon sè molja, Kyai Haji Kholil Yasin, Magister Pendidikan. وصل على محمد وآل محمد.